فجاءه الملك فقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني ثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني ثالثة، ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فجاءه الملك, maka rabu dâ' Kanjeng Nabi pasèra malaèkat. فقال, maka adhâbu pasèra malaèkat, "اقرأ, maca'a pasèra sampèyan." قال, adhâbu Kanjeng Nabi, "ما أنا بقارئ." Tadâ' pasèra kaulâ panèka orèng sè bisa maca. قال, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "فأخذني فغطني." Maka mondhut pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ. فغطني, maka aghelluk pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ, حتى بلغ مني الجهد, sampè' dâpa' مني pasèra malaèkat مني dâri kaulâ الجهد dâ' ka kapaya'an, ثم أرسلني. Maka rè-karè ngocol pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ. فقال اقرأ, maka adhâbu pasèra malaèkat, "اقرأ, maca'a pasèra sampèyan." فقلت, maka ngoca' pasèra kaulâ, "ما أنا بقارئ," tadâ' dhinèng kaulâ panèka orèng sè bisa maca. فأخذني, maka ngala' pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ. فغطني, maka aghelluk pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ, الثانية, dhu kalèna. حتى بلغ مني الجهد, sampè' dâpa' pasèra malaèkat مني dâri kaulâ الجهد dâ' kapaya'an. ثم أرسلني, maka rè-karè ngotos pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ. فقال اقرأ, maka adhâbu pasèra malaèkat, "اقرأ, maca'a pasèra sampèyan." فقلت, maka ngoca' pasèra kaulâ, "ما أنا بقارئ," tadâ' dhinèng kaulâ panèka orèng sè bisa maca. فأخذني, maka mondhut pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ, فغطني, maka aghelluk pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ, الثالثة, sè tello kalèna. ثم أرسلني, maka karè-karè ngocol pasèra malaèkat ni dâ' kaulâ. فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Maka adhâbu pasèra malaèkat, "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم." اقرأ باسم ربك الذي خلق, maca'a sabâb bâ'na kalabân asmana Pangèran bâ'na, الذي خلق, sè adhâddhiyâghi sapa Pangèran, خلق الإنسان من علق, adhâddhiyâghi sapa Allah, sapa Pangèran, الإنسان dâ' ka manossa, من علق, dâri sakèmpal dâri, sakèmpal dârâ. اقرأ وربك الأكرم, maca'a sabâb bâ'na bân dhinèng Pangèran bâ'na arèya sè maha loman, molja. Panèka carèta tentang Kanjeng Nabi sè khalwah, sè nyeppè neng è Gua Hira, neng è Makkatal Mukarramah, neng è Jabal An-Nur. Dhâddhi panèka è attas ghunong bâdâ gua, nè'-kènè' guana. Manabi orèng maso', ghun coma bisa satoju'ân, ta' bisa manjheng. Gua panèka kèng karo coma ka'-bukka'an ka'dissa'. Bânnè pas gua-gua padâ bân gua biyasa. Artèna, gua panèka ghunong pas kèng karo coma bâdâ ka'-bukka'an, sapanèka maso' ka dâlem. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ dâpa' dâ' ka Gua Hira panèka. Jhughân dâ' ka gua neng è Jabal Tsur, sè Kanjeng Nabi sè ngètek panèka dâ', bhâdhân kaulâ jhughân dâpa'. Malarat. Ongghâ ka attas panèka malarat. Dâri bâbâ dâ' ka attas 2 jhâm. Dâri attas ka bâbâ 2 jhâm. Kanjeng Nabi panèka serrèng padahal. Rèkèna ongghâ toron, ongghâ toron, ongghâ toron. Sampè' neng sèttong sa'at èrabuin malaèkat, tapè malaèkat panèka aropa manossa. Ampon aropa manossa, ampon. Pas adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, "Iqra', maca'a pasèra sampèyan, Muhammad." Kanjeng Nabi ajâwâb, "Kaulâ ta' bisa maca." Karna Kanjeng Nabi lakar ta' bisa maca, ta' bisa nolès. Panèka Kanjeng Nabi ta' bisa maos, ta' bisa nolès, panèka bânnè kakorangan dâ' Kanjeng Nabi. Artèna bânnè sèfat kakorangan, bânnè sèfat cella. Justru panèka mukjizat sè palèng rajâ dâ' ka Kanjeng Nabi, bisa Kanjeng Nabi bisa onèng dâ' ka carètana ommat-ommat sè bâ'-lambâ'ân, padahal Kanjeng Nabi panèka ta' bisa maos. Lamon Kanjeng Nabi panèka bisa maos, bisa maca, yèktèna orèng-orèng kafir panèka menuduh Kanjeng Nabi tao dâ' ka carètana ommat-ommat lambâ' jârèya sakèng maca kètab. Maca neng Taurat, maca neng rèya, maca neng rèya, maca rèya. Kanjeng Nabi ta' bisa maca, ta' bisa maos. Ma' pas bisa tao dâ' ka kabhâr ommat-ommat sè bâ'-lambâ'ân, mon ta' kèng lakar mukjizat. Dhâddhi panèka sèttong mukjizat rajâ. Dhâddhi Kanjeng Nabi adhu, kok ta' bisa maca. Lah, pas ètegghu' bân malaèkat, èghellu'. Ghellu' èpasèrèt, sampè' ta' ngennèng nyabâ Kanjeng Nabi, sampè' malarat. Èocol. Malaèkat adhâbu polè, "Iqra', maca sampèyan." Makon ajâwâb, "Ta' bisa." Èghellu' lebbi santa' dâri sè partama. Sampè' ta' ngennèng nyabâ. Èocol. Tello kalè sampè' pas adhâbu, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq." Panèka, sadhâjâ panèka bâdâ hikmatta sadhâjâ. Aponapa rèken Kanjeng Nabi ma' èghellu'? Karna Kanjeng Nabi panèka katèbâ'ânna èlmo, èngghi panèka wahyu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi panèka sebagai conto dâ' ka ommat, lamon orèng nyarèya èlmo, maka kodhu paya ghâllu. Ta' bisa bhuntennan tanpa paya. Ta' bisa tanpa ngajhi. Pas langsung èlmo aghulu dâteng dâ' ka, ta' mungkin. Dhâddhi kodhu ngajhi, kodhu paya, kodhu nangghung kamalaradhân, ta' pernah ngakan ta' nyaman, ila akhirih. Panèka kodhu panèka. Jangankan manossa biyasa, Nabi Mosa è nalèkana nyarè èlmo, apangghi bân Nabi Khidir, Nabi Mosa panèka adhâbu, "Laqad laqina min safarina hadza nasaba." Engko' paya, satèya la ta' ngakan abit. È dimma kakanna? Panèka kan Nabi Mosa asalla apidato, abu-dhâbu, oh, lancar, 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 pas sampè' orèng tacengnga' kabbhi. Oh, Nabi Mosa ma' cè' alèm, ila akhirih, pokokna kan, hebat. Nabi Mosa adhâ, kaomma Nabi Mosa, ommaddhâ Nabi Mosa mator dâ' ka Nabi Mosa, "Ya Nabi Allah Mosa, bâ' bâdâ orèng sè lebbi alèm dâri panjhennengngan?" Nabi Mosa adhâbu, "Tadâ'." Ta' adhâbu, "Allahu a'lam." Maka èpanglo bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Enjâ' bâdâ tang kabulâ, Khidir." Maka Nabi Mosa mator dâ' ka Allah Ta'ala, "Kadhi ponapa, ya Rabbi, bisa apangghi dâ' ka Nabi ka'dinto?" "Ya bâ'ân ngala' jhuko' sabâ'na neng è bâddhâ, mon bâ'ân la katadâ'ân jhuko' jârèya, èlang jhuko' jârèya, maka neng è jârèya tempaddhâ." Dhâddhi panèka èsabâ' jhuko' tasè', èsabâ' neng è mektal, neng è dhâ-bâddhâ. Mangkat, jhuko' tasè' matè rèkan. Bânnè odi' bhunten, matè rèkan. Mastè. Mangkat, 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 mangkat. Pas Nabi Mosa adhâbu dâ' ka bhârengnga Nabi Yusya panèka, "Laqad laqina min safarina hadza nasaba." Adhu, ko' cè' payana lakar lapar la'an. Ayo pakalowar nasè'en bân jhuko'en jârèya. Èpakalowar, adâ' èlang jhuko' panèka. Adhu, ma' tadâ' jhuko' èlang. Warèya sè dhâbuna Allah Ta'ala. Abâli Nabi Mosa nyarè jhuko' ka'dissa'. Abâli. Abâli, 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 abâli. Pas dâpa' dâ' ka sèttong tempat, atemmo bân Nabi Khidir. Èngghi neng panèka tempaddhâ sè kaèlangan jhuko' panèka. Atemmo bân Nabi Khidir, pas Nabi Mosa pas ngolok salam ka Nabi Khidir. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nabi Khidir ajâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ma' anè sampèyan ma' ngolok salam dâ' ka kaulâ neng tempat samangkèn nèka. Nèka neng ka'dinto tadâ' orèng ngolok salam neng ka'dinto. Sèra sampèyan?" Nabi Musa adhâbu, "Musa." Nabi Khidir adhâbu dâ' ka Nabi Musa, "Musa Bani Isra'il?" Dhâddhi Nabi Khidir pon kennal. "Musa Bani Isra'il?" "Èngghi. Musa Bani Isra'il." "Musa nabina Banu Isra'il ka'issa' sampèyan?" "Èngghi. Kaulâ Musa, Musana nabina." "Napa sampèyan dâteng ka'dinto?" "Kaulâ dâteng ka ka'dinto kaangghuy ngajhiyâ dâ' ka panjhennengngan. Èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon nyarè sampèyan, kaulâ ngajhiyâ dâ' ka panjhennengngan." Maka Nabi Khidir panèka adhâbu, "Kaulâ andi' èlmo sè ta' èkaandi' sampèyan. Sampèyan andi' èlmo ta' èkaandi' kaulâ." Dhâddhi nèka laèn, ta' padâ, bhunten. Maka Nabi Musa adhâbu, "Èngghi, kaulâ terro èlmona sampèyan." Maka Nabi Khidir adhâbu, "Tapè sampèyan ta' kèra kellar apolong bân kaulâ. Sabâb èlmo kaulâ nèka ta' padâ bân èlmona sampèyan." Maksod dhâri kèna èlmona sè Nabi Musa panèka èlmo syarè'at. Èlmona Nabi Khidir panèka èlmo hakèkat. Dhâddhi panèka ta' padâ, sampèyan ta' kèra kellar. "Lan tastati'a ma'iya sabra." Panèka ca'èpon sè Nabi Musa, "Enten, insyaallah kaulâ kellar." "Èngghi mon sanèka sampèyan dhâggi' abhâreng kaulâ, jhâ' nya'-tanya'an mon bâdâ bhârâng sè ta' èkacocok ka kaulâ. Ka sampèyan, sè ta' èkacocok ka sampèyan, èngghi." Mangkat. Mangkat panèka, pas atemmo bân na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' kèyan, kènè'-kènè'. Pas èkala' bân Nabi Khidir, cèthagghâ, ètogel. Panèka kan bhârâng mongkar. Na'-kana' ghi' matè. Matè. Adhu. Sampèyan panèka, "Laqad ji'ta syai'an imra," sampèyan nèka ngalakonè bhârâng mongkar sampèyan nèka. Nabi Khidir ajâwâb, "Kaulâ kan pon marè ngoca' ka sampèyan, sampèyan ta' kèra kellar. Kan pon marè pon ghellâ' neng è adâ'. Mon bâdâ pan-napan sampèyan neng-enneng, jhâ' ano." "Oh, èngghi pon." "Jhânjhi polè?" "Èngghi jhânjhi." "Oke, ta' pon ta' ano." Mangkat polè. Sampè' tello kalè, akhèrra, "Hadza firaqu baini wa bainik." Samangkèn parpèsa'anna kaulâ bân sampèyan. Jhâ' sakènga Nabi Musa neng-enneng rèkèna, ta', maka yèktèna insyaallah rèkèna bânnya' kaanèyan-kaanèyan. "Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alaihi sabra." Samangkèn, sarrèna ampon parpèsa'an kaulâ bân sampèyan, maka bi' kaulâ èkabâlâ'â sadhâjâna. Èngghi ponapa? Na'-kana' sè matè ka'issa', lamon ta' èpatè'è bân kaulâ, maka ka'issa' bhâkal tombu, bhâkal kafir. Na'-kana' ka'issa'. Pas èsebbit bân Nabi Khidir, ka'èntona. Lengngenna èsebbit. Pas tolangnga panèka atolès kafirun. Nèka kafir. Kaulâ tako' lamon ompamana nèka ta' èpatè'è, nèka tako' pas dhâggi' na'-kana' panèka aghudhâ dâ' ka rèng towana, sampè' rèng towana dhâddhi kafir jhughâ. Daripada kafir kaduwâ rèkèna ta' ri'-bâri', panèka kadhung-kadhung panèka la karampon panèka kafir kan. Panèka kaulâ èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi panèka èlmo hakikat. Dhâddhi, haqiqatul amri dâ' ka hakikatta parkara. Hakikatta parkara. Dhâddhi panèka hakikat, hakikat. Hakikat. Tor kadhâng hakikat panèka, tor kadhâng ta' padâ kalabân èlmo syarè'at. Tapè panèka ta' padâ mon èpèkkèr-pèkkèr, mon èèngghâng-èèngghâng, mon èdetail-detail-detail panèka akhèrra padâ. Ta' padâ panèka secara zahir. Mon hakèkaddhâ parkara padâ. Bilâ ampon la anu panèka padâ. Bân panèka padâ dâri Kanjeng Nabi. Padâ. Dhâddhi panèka, Nabi Khidir matè'è na'-kana' panèka secara ilmu zahir rèkana ta' kèngèng. Tapè saampon onèng jhâ' na'-kana' panèka kafir, maka panèka kèngèng karena panèka kafir. Panèka rèkan èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè panèka melalui, anu, rèkan ila akhirih, rèkan. Dhâddhi panèka artèna ta' menyalaèn, karena panèka lakar kafir. Dhâddhi panèka hakikat abâli dâ' ka hakikat. Maksod dâri pembahasan panèka, maksod dâri pembahasan panèka bahwa Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam, Nabi Adam, Nabi Adam panèka melanggar dâ' ka pakonna Allah, panèka melanggar secara syariat. Tapè panèka bânnè melanggar mon secara hakikat. Karena Nabi Adam èdhâddhiyâghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsabâ' neng è sowarghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon adhâbu dâ' ka malaèkat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Engko' adhâddhiyâghi khalifah neng è bhumè. Berarti panèka Nabi Adam. Berarti Nabi Adam harus toron ka bhumè. Harus toron ka bhumè. Sabâ' neng è sowarghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma cara sè bisa toron ka bhumè? Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bâ'na jhâ' nyemma' dâ' ka kajuwân rèya. Mon ngakan kajuwân rèya, maka bâ'na dhusa dâ' ka Engko'." Nabi Adam adhâ'âr dâ' ka kajuwân panèka. Èpakalowar bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka dhunnya. Panèka lakar ampon, lakar la pastèna Allah, lakar amponan. Lakar ampon, lakar la hakikaddhâ parkara, rèkana lakaran la ampon la èpastè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, tidak boleh tidak, lakar la ampon harus toron dâ' ka bhumè, dâ' ka dhunnya. Sanajjân secara zahirra panèka ènyama'aghi melanggar, tapè panèka bânnè dhusa, bhunten. Sakèng bahasana bisaos, rèkan anyama bahasa, "Wa 'asa Adamu rabbahu faghawa." Dhâddhi panèka, mon abâli dâ' ka hakikat, maka panèka Nabi Allah Adam ta' melanggar. Maka dâri panèka, ketika Nabi Adam atemmo bân Nabi Musa alaihi salatu wassalam, Nabi Musa panèka ahojjhâ ka Nabi Adam. Nabi Musa adhâbu, "Panjhennengngan abana kaulâ, abana manossa, abana sadhâjâ panèka. Panjhennengngan sè makalowar kaulâ dâri sowarghâ, ghârâ-ghârâ panjhennengngan. Jhâ' sakèng panjhennengngan ta' adhâ'âr ka'-bhungka'an sè ècegghâ bân Allah Ta'ala, kan bâdâ neng sowarghâ kabbhi." Panèka cè' pon sè Nabi Musa. Ponapa jâwâbbhâ Nabi Adam? Nabi Adam adhâbu, "Bâ'na kan Musa, Kalimullah sè èbu-dhâbuin bân Allah Ta'ala. Artèna bâ'na la andi' pangkat tèngghi, bâ'na ghi' bisa ngajhâri rèkan ka engko' rèkan. Bâ'na apa tao jhâ' jârèya, mas'ala jârèya engko' sè ngakan ka'-bhungka'an jârèya la èpastè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabellunna Allah Ta'ala adhâddhiyâghi engko' 2000 taon sabellunna adhâddhiyâghi, lakar la èpastè engko' lakar la mastè ngakan jârèya." Èngghi, onèng. Iyâ, la apana? Oh, lakar la pastè. Dhâddhi, panèka lakar apa la èpastè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kalowar. Dhâddhi, maka dâri panèka, panèka maksod dâri panèka, maksod dâri panèka sadhâjâna sè ampon èbahas ghi' bhuru, maksoddhâ lamon orèng ta' dhugghâ dâ' ka orèng sè andi' èlmo hakikat, jhâ' langsung i'tirad, jhâ' langsung nentang. Karna ka'dissa' rèkana mènabi ompamana ghi' sadhâjâna ka'dissa' ta' kalèro, bhunten, teppa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna. Teppa'. Dhâddhi para auliya, auliya, auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè sapanèka, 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 ila akhirih, ka'dissa', ponapa nyamana, teppa' sadhâjâna. Sèttong conto sapanèka, sèttong conto. Bâdâ sèttong orèng panèka ta' abhâjâng, tapè panèka majdzub. Maksod dhâri kan majdzub. Majdzub, ta' abhâjâng. Tapè ampon èkaonèngè jhâ' orèng panèka majdzub, panèka kan. Majdzub. Ta' èkatèla' rè kan, ta' èkatèla' abhâjâng. Orèng ta' onèng, orèng ta' onèng jhâ' orèng panèka asholat. Artèna èbhâsaghi cora' ta' abhâjâng sapanèka. Akhèrra pas èlaporraghi dâ' ka hakim. Hakim panèka neng è naghârâ Yaman panèka. Neng naghârâ Yaman, kadhâddhiyân panèka. Èlaporraghi dâ' ka hakim. Fulan, fulan, fulan kèya sè ta' asholat. Èpanggil bân hakim. Panggil bân hakim, sampon, apa nyamana, èkaonèngè, jhâ' èlaporraghi dâ' ka hakim, pas èsowaradhin bân hakim, cè' pon sampèyan nèka bhendher ta' asholat, ila akhirih, ila akhirih, ila akhirih. Maka pas hakim panèka ngoca' dâ' ka sè fulan panèka sè ta' asholat, panèka sampèyan èpanggil dâ' ka kantor kehakiman bân kaulâ, neng è arè panèka, neng è arè panèka kaangghuy èadilin. Kaangghuy èadilin, rè kan. Ternyata teppa' neng è arè panèka, panèka pas Rabu ongghu sè panèka, sè orèng sè majdzub panèka, tapè Rabu panèka, panèka carètana Syekhona Ismail. Tapè Rabu panèka pas papètto' padâ kabbhi. Persis kabbhi, padâ pètto' padâ kabbhi. Pas ngoca' dâ' ka hakim panèka sè pètto' panèka, "Nèka kaulâ padâ kabbhi nèka. È ka'emma bi' sampèyan sè hokomma kaulâ ta' abhâjâng?" Bingung sè hakimma. Adhu. Dhâddhi panèka ènyamaè wali abdal. Dhâddhi panèka bisa bâdâ neng ka'emma, bâdâ neng ka'dimma, bâdâ neng ka'dimma, pètto' orèng, terro kadhâng rè kan. Dhâddhi panèka maksodda, mènabi ompamana bâdâ bhârâng-bhârâng sè ta' èkadhughâin, jhâ' langsung i'tirad, jhâ' langsung nentang. Dhâddhi, karena orèng-orèng ahlullah, rè kan orèng-orèng ahlina Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka sadhâjâna ampon padâ negghu' syarè'at. Mènabi ta' negghu' syarè'at, maka ta' bisa ètarèma. Sakèng mènabi ampon dâ' ka hakèkat, maka panèka bâdâna è dâlem sèttong pangkat sè ta' èkadhughâin sareng orèng-orèng sè, maka jhâ' langsung i'tirad. Dhâddhi panèka, Nabi Allah Musa bân Nabi Khidir. Dhâddhi harus paya, harus paya ghâllu. Lamon ompamana orèng ngajhi, orèng ponapa, maka panèka ta' bisa bhuntenan. Adhâbu Yahya bin Abi Katsir, "A'thil ilma kullak yu'tika ba'dah." Aberri'â bâ'na dâ' ka èlmo sadhâjâna bâ'na, maka bâ'na bhâkal èberri' sabâgiyân. Dhâddhi orèng-orèng lambâ' panèka, masya Allah, è dâlem nyarè èlmo, masya Allah. Sampè' ta' asarèn, ta' adhâ'âr, sampè' koros, kerrèng, ila akhirih. Tapè, masya Allah, maka pas panèka èpadhâddhi orèng sè saleh, sè andi' èlmo, sè dhâddhi, maksodda, sadhâjâna kamoljâ'ân, sadhâjâna èlmo, sadhâjâna kabhunga'an, sadhâjâna ila akhirih, masthè melalui proses ghâllu ujian. Tapè ca'èpon sè bu-dhâbuwân, "La yaghlibu usrun yusraini." Ta' bhâkal mennang sèttong kaberrâ'ân dâ' ka duwâ' kaghâmpangan. Dhâddhi, lamon Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng sèttong kaberrâ'ân, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka aparèng duwâ' kaghâmpangan. Dhâddhi, lamon Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka aparèng kaberrâ'ân, ujian bân samacemma, è sampèng panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kanè'matan. Dhâddhi, saamponna katello kalèna, pas Malaèkat Jibril adhâbu, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Dhâddhi panèka ampon essoh Kanjeng Nabi sebagai nabi. Omor 40 Kanjeng Nabi èangkat sebagai nabi. Adhâbu ulama, omor 40 panèka omor sè palèng samporna. Dhâddhi omor 40 panèka na'-ghenna'an kasampornaan omor 40. Dhâddhi maksod dhâri ka'dinto, orèng mènabi ghi' ta' dâpa' omor 40 panèka ghi' bisa ètambâi. Dhâddhi kan èlmona ètambâi, kakowadhânna ètambâi. Tapè mènabi ampon 40 ka attas, panèka biyasana ampon èkorangè. Dhâddhi kan sajân korang, sajân korang, sajân korang. Sanajjân ka, ponapa nyamana, kakowadhânna bhârâng. Nunakkitsu fil amr, apa nunakkitsu fil khalq. Dhâddhi, rèken Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Mon orèng jârèya la sajân towa, maka bân sèngko' èpabâli polè dâ' na'-kana'." Dhâddhi, tor kadhâng orèng panèka mènabi ampon sajân seppo, sajân, sampè' abâli polè ka na'-kana' polè. Panèka ampon jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, omor 40 panèka omor sè palèng samporna. Kanjeng Nabi èotos bân Allah Ta'ala teppa' neng omor 40. Faraja'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuadahu fadakhala ala Khadijah binti Khuwailid. Maka ghubâr bhâsa Rasulullah biha kalabân ngèbâ ayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuadahu, halè ngetter ponapa? Atèna Kanjeng Nabi, ngetter tako' Kanjeng Nabi. Ta' biyasa panèka ghi'ân. Kan Kanjeng Nabi panèka ta' toman, bhunten, èrabuin panèka malaèkat bân samacemma ta' toman. Pas ro-moro, pas bâdâ orèng dâteng, ta' ètemmo padâtengnga, bâdâ neng è attas ghunong, bâdâ neng è attas ghuwâ, ta' èpangghi padâtengnga, ro-moro bâdâ orèng dâteng. Pas ngoca', "Iqra'," maca bâ'na sapa? Panèka Kanjeng Nabi tako', tako' sè dâteng panèka bânnè dâri bhângsana manossa, tako' bhângsana jin. Tako' Kanjeng Nabi panèka èdâtengngè jin, Kanjeng Nabi panèka tako' samacem èkennèng ghuna-ghuna, kennèng ghilâ bân samacemma. Dhâddhi panèka sè ècepot, sè èkatako'è Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi ngotter. Pas, fadakhala ala Khadijah binti Khuwailid. Maka Kanjeng Nabi maso' dâ' ka Sayyidatina Khadijah, ghubâr dâ' ka Sayyidatina Khadijah. Faqala, "Zammiluni, zammiluni." Maka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Sapoè engko', sapoè engko'." Fazammaluhu, maka nyapoè pasèra kabbhi dâ' Kanjeng Nabi, hatta dhahaba anhu ar-raw'u, sampè' èlang anhu dâri Kanjeng Nabi, ar-raw'u ponapa tako'. Panèka termasuk dâri kecerdasanna Sayyidatina Aisyah juga, Sayyidatina Khadijah juga. Kanjeng Nabi ketika adhâbu, "Zammiluni, zammiluni," engko' sapoèn, sapoèn. Panèka Sayyidatina Khadijah ta' tor-mator pan-ponapan, langsung èsapoèn. Bânnè pas sajân, "Anapa sampèyan?" Ila akhiri. Sajân bingong orèng panèka. Dhâddhi panèka dâri kecerdasanna Sayyidatina Khadijah, "Engko' sapoèn, sapoèn," èsapoèn. Ret. Neng-kenneng Sayyidatina Khadijah ta' nya-tanya. Kanjeng Nabi bilâ ampon ollè tennang, buru pas Sayyidatina Khadijah entar dâ' Kanjeng Nabi. "Aponapa ajunan? Aponapa panjhennengngan? Aponapa sampèyan?" "Engko' ghi' buru Khadijah èdâtengngè orèng dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, engko' tako'." Èrajâi atè bân Sayyidatina Khadijah. Sayyidatina Khadijah adhâbu, "Kalla, bhunten, panjhennengngan ta' kèra, ta' parlo tako', ta' kèra," ila akhirih. Panèka sè rabu dâ' panjhennengngan bânnè bhângsana jin, ila akhirih. Panèka nyatorè panjhennengngan aja' entar dâ' ka sapopo bhâdhân kaulâ, nyamana Waraqah bin Naufal. Dhâddhi panèka Sayyidatina Khadijah sè selalu adampingè Kanjeng Nabi, suka bân duka. È sa'at Kanjeng Nabi sossa, èdampingè sareng Sayyidatina Khadijah. Kanjeng Nabi èlang sossana. È sa'at Kanjeng Nabi ruwet, èdampingè bân Sayyidatina Khadijah, èalosè bân Sayyidatina Khadijah, èaposè bân Sayyidatina Khadijah, Kanjeng Nabi èlang ruweddhâ. È sa'at Kanjeng Nabi bhuto dâ' kabhântowan, Sayyidatina Khadijah selalu siap abhânto Kanjeng Nabi. Masya Allah. Panèka orèng binè' sè salehah, dhâddhi orèng binè' sè idaman. Dhâddhi selalu abhânto dâ' ka Kanjeng Nabi kaangghuy dakwah. Sampè' Sayyidatina Aisyah, samponna Sayyidatina Khadijah ampon sèdhâ rè kan, Sayyidatina Aisyah mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ma' lako Khadijah, Khadijah, Khadijah bhâi." Kanjeng Nabi adhâbu, "Khadijah jârèya engko' è sa'at dâ' iyâ, è sa'at dâ' iyâ. Khadijah sè salalu bâdâ, Khadijah sè salalu bâdâ, Khadijah sè salalu bâdâ." Maka Sayyidatina Khadijah, ponapa, orèng sè palèng palèng bhâghus sadhâjâna manossa dâri orèng binè' sè palèng bhâghus èngghi panèka pasèra? Sayyidatina Maryam bintu Imran. Panèka orèng sè palèng bhâghus. Sadhâjâna orèng sè binè' sè palèng bhâghus èngghi panèka ummina Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, Sayyidatina Maryam. Panèka orèng sè palèng bhâghus. Pas marè panèka Sayyidatina Fatimah. Marè Sayyidatina Fatimah, Sayyidatina Khadijah. Aponapa mè' Sayyidatina Fatimah? Ma' bânnè Sayyidatina Khadijah? Oh, Sayyidatina Fatimah panèka bâdâ bid'ah, bâdâ sapotong, bâdâ ghiliyân dâri Kanjeng Nabi. Bid'atun min Rasulillah. Sayyidatina Fatimah panèka ghili'na Kanjeng Nabi, ta' bisa, bhuntenan. Sayyidatina Fatimah bid'atu Rasulillah. Sapotong dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Fatimah panèka dâri pasèra mon ta' dâri Kanjeng Nabi, kan dâri Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon secara kaotamaan, sanajjân Sayyidatina Fatimah panèka anyama pottra, tapè panèka mennang dâ' ka ummi. Sanajjân sè ummina panèka sè ampon usaha, sè ampon berusaha ila akhirih, tapè panèka Sayyidatina Fatimah kan sapotong dâri Kanjeng Nabi. "Fatimatu bid'atun minni," dhâbuna Kanjeng Nabi. Fatimah rèya sapotong dâri sèngko'. Dhâddhi, sapa sè nyakè'è Fatimah, maka nyakè'è dâ' ka sèngko'. Sapa sè senneng dâ' ka Fatimah, maka senneng dâ' ka sèngko'. Radhiyallahu ta'ala anha. Kita sadhâjâ insyaallah padâ senneng dâ' ka Sayyidatina Fatimah. Sayyidatina Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. È sa'at acabis dâ' ka Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, sasèdhâna Kanjeng Nabi. È bâktona Kanjeng Nabi ghi' ta' sèdhâ, Kanjeng Nabi pernah ato'-koto' dâ' ka Sayyidatina Fatimah. Ato'-koto' dâ' Sayyidatina Fatimah, Sayyidatina Fatimah pas molar. Molar Sayyidatina Fatimah. Lastarè panèka, èkoto'è polè bân Kanjeng Nabi, saamponna Sayyidatina Fatimah èoladhi bân Kanjeng Nabi molar, èkoto'è polè bân Kanjeng Nabi. Pas Sayyidatina Fatimah aghellâ', kasokan. Lastarè panèka, ètanya'è bân Sayyidatina Aisyah, "Anapa sampèyan è bâktona èkoto'è bân Kanjeng Nabi ghellâ' ma' molar? Sampon èkoto'è polè ma' aghellâ'?" Sayyidatina Fatimah ajâwâb, "Ta' bisa, bhunten, mokka' rahasiana Rasulullah. Ta' bisa." Ta' èkabâlâ sareng Sayyidatina Fatimah. Saamponna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèdhâ, maka Sayyidatina Fatimah entar dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah acarèta, "Fatimah dâteng dâ' ka sèngko'. Mangkat dâri kajhâuwân, èabâsaghi bân sèngko', ka'anna misyatahu misyata Rasulillah." Pajhâlânna, patèndhâghâ persis bân tèndhâghâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi engko' bilâ ngabâsaghi dâ' ka Fatimah, Enga' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salèrana persis bân Rasulullah. Pajhâlânna persis bân Rasulullah. Maka, engko' jâgâ dâ' ka Fatimah. Ya Allah. Maka, karena Sayyidatina Fatimah bid'ah, sèttong sapotong dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, neng sèttong saat, Sayyidina Husain bân Sayyidina Hasan. Sayyidina Husain bân Sayyidina Hasan bân ghi' kana'. Ghi' kana'. Amaèn, maèn, maèn, maèn. Pas èghellu' bân Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar. Èkala' Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Wallahi, syabihan bin Nabi, la syabihan bi Ali." Wallah, Hasan bân Husain persis bân Kanjeng Nabi, ta' padâ bân Sayyidina Ali. Panèka bâdâ Sayyidina Ali, è adâ'ân. Sayyidina Ali pèra' kasokan, aghellâ'. Dhâddhi Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, panèka persis bân Kanjeng Nabi, ta' padâ bân Sayyidina Ali. Ca'èpon sè Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Ali kasokan ghellâ', senneng. Sanajjân ta' èpadâ'aghi kalabân abâ', èpadâ'aghi kalabân pasèra? Kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jâ' iyâ rè kan mon pèra' engko' rè kan. Padâ'aghi bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Dhâddhi, pas Sayyidatina Fatimah rabu dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah pas atanya, "Samangkèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon sèdhâ. Samangkèn ponapa sampèyan sè èto'-koto'è bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampè' sampèyan molar? Pas ponapa polè sè èto'-koto'è bân Rasulullah sampèyan aghellâ'?" Pas Sayyidatina Fatimah ajâwâb, "Samangkèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon sèdhâ, kaulâ ngabâlâ'â." Ato'-koto' sè partama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka kaulâ, "Fatimah, engko' ta' kèra abit polè. Engko' la para' sè matèya. Engko' la para' sè èpanggil bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka kaulâ nangès. "Madza 'ala man syamma turbata Ahmadin, alla yasyumma madaz zamani ghawaliyah. Subbat 'alayya masaibun law annaha subbat 'alal ayyami udna layaliya." Sayyidatina Fatimah, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèdhâ, Sayyidatina Fatimah jhughâ ngalamin ta' sadar jhughâ. È bâkto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèdhâ panèka, bânnya' sè ta' sadar. Sahabat. È bâkto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèdhâ, Sayyidina Umar bân peddhângnga ka bârâ' ka tèmor. "Sapa sè ngoca' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèdhâ, patè'ana bân engko'." Ta' sadar. Panèka bânnè kalèro secara syariat, bhunten. Sanajjân secara syariat panèka. Tapè panèka ta' sadar. Patè'ana bân engko'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' sèdhâ, jâ'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jârèya padâ bân Nabi Musa. Nabi Musa jârèya kèng karo coma acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal rabu polè. Bhâkal rabu polè, bhâkal. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu pas, ponapa nyamana, ta' bisa ghuli. Ta' bisa ghuli. Èosong, ka bârâ' ka tèmor èosong. Ta' kellar. Kalabân sèdhâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè Sayyidina Utsman, bâh, buwi. Panèka orèng Jepang rajâ sadhâjâ panèka. Coma Sayyidina Abu Bakar sè teggar. Sè pagghun dâ' kan kowat. Sayyidina Abu Bakar. Sayyidatina Fatimah. Panèka ta' kellar jhughâ. È sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkobhurraghi, padâ emma' bâ'ân. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkobhurraghina dâ' emma bâ'ân. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa nyamana? Ètopo'na tana, ma' nopo'na tana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dâ' remma bâ'ân, ma' dhâddhi bâ'ân. Èngghi, dâ' remma sè kan, èngghi, panèka kan syariat jhughâ rè kan, pasèra sè ta' dhâddhi jhughâ. Èngghi karna ampon syariat kan. Karna ampon la Ma' dhâddhi bâ'ân èpadâ'remma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka dârina cintana Sayyidatina Fatimah, emba. Ello' ghâllu èpadâ'remma'a jârèya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka panèka ta' sadar. Sampè' Sayyidatina Fatimah radhiyallahu ta'ala anha adhâbu, "Madza 'ala man syamma turbata Ahmadi, alla yasyumma madaz zamani ghawaliya." Sapa orèng sè nyèyom tanana Kanjeng Nabi, kobhurânna Kanjeng Nabi, sè ta' nyèyoma mènnya' ro'om sapanjang zaman? "Subbat alayya masaibun law annaha subbat 'alal ayyami udna layaliya." Èsèlèn dâ' ka engko' musibah sarajâ-rajâna kalabân sèdhâna Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga èsèlèn dâ' ka sèyang, sèyang jârèya dhâddhi malem. Panèka dhâbuna Sayyidatina Fatimah. Tapè Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq panèka teppa'na bâdâ è dâlemma. È bâkto panèka sahabat sadhâjâ ampon bâdâ neng è sekitar dâlemma Rasulullah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon lakar la songkan, dâ' kan. Dhâddhi sahabat panèka ta' lè-molè neng è dâlemma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi rèkenna ajâgâ, alèngghi, anè'-ghennè' sabhârengngan ila akhirih. Tapè, è bâkto panèka, bâkto sobbhu, Sayyidina Abu Bakar asholat, asholat bân jemaah, bân kaom, bân sadhâjâ, bân para sahabat asholat sobbhu, teppa'na asholat sobbhu Sayyidina Abu Bakar, Kanjeng Nabi mèjhil. Mèjhil Kanjeng Nabi. Èdhâddhung bân Sayyidina Ali bân Sayyidina Abbas. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka ampon malarat. Èdhâddhung. È bâkto panèka sahabat dârina bhunga sampè' para' iftitan. Sampè' sè maksod ca'èpon sè iftitan, ca'èpon sè ulama, sampè' para' ambuwâ sè asholat. Dârina bhunga, "Adhu, Kanjeng Nabi sehat rèken." Kan songkan. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, aparèng isyarah, èpakon terros. Panèka biyasana, biyasana. Panèka ampon kabiyasaan ampon. Biyasa, istilah ampon jârèya sunnatullah rèken. Mènabi orèng sakè'. Orèng sakè' panèka. Sakè', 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 sakè'. Biyasana panèka tor kadhâng pas bârâs. Mon bârâs panèka, jhâ' ngabhunga. Jhâ' ngabhunga. Kadhâng panèka bârâs, bârâs ngaposèn. Lastarè panèka, don songkan polè sèdhâ. Dhâddhi panèka, ènyè' bhâdhân kaulâ songkan, molaè dâri, ponapa, bulân Pasa, songkan. Panèka neng è bâktona tellasan, oh, sehat, pas. Sehat, pas. Asalla panèka ampon ta' sadar. Ampon ta' sadar, kan, ibu èdhâbuin, ya, torè, ta' sadar. È bâktona tellasan, pas, sehat, tuh. Sehat, pas, sampè' èbâddhâin, sampè' alèngghi, sampè' ponapa. Alhamdulillah, jhâ' pon bhâdhân kaulâ ènyè' ollè sehat. Lastarè panèka kalagghuwânna èdon songkan polè sampè' sèdhâ. Dhâddhi, Kanjeng Nabi sapanèka ampon songkan, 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 è bâkto sobbhu arè Sennèn panèka, Kanjeng Nabi mèjhil kalowar. Dhâddhi, sehat, pas Kanjeng Nabi panèka mèsem. Ngoladhin sahabat sè asholat ka'dissa', Kanjeng Nabi bhunga. Seakan-akan Kanjeng Nabi panèka, "Masya Allah, tang ommat rèkenna la bisa èdina rèkenna," ila akhirih bhunga. Maka Kanjeng Nabi maso' polè ka dâlem. Maso' polè ka dâlem, la sahabat panèka bânnya' sè ghubâr, karna Kanjeng Nabi ampon ollè sehat, termasuk Sayyidina Abu Bakar. Ghubâr Sayyidina Abu Bakar ka Awali. Ternyata, saamponna duha, neng è arè panèka jhughâ. Duha panèka, bâktona duha, pas bâdâ kabhâr jhâ' Kanjeng Nabi sèdhâ. Sayyidina Abu Bakar langsung mangkat dâri dâlemma. Mangkat, acabis dâ' Kanjeng Nabi, dâpa' dâ' ka Madinah, Panèka ampon orèng ampon ghâlimengngan kakabbhi. Orèng sè nangès, sè sapanèka, sè sapanèka nangès. Pas Sayyidina Umar bân peddhângnga ka bârâ' ka tèmor. Sapa orèng sè ngoca' Kanjeng Nabi sèdhâ bân kowe patè'èna sapa? Sayyidina Abu Bakar, ketika dâpa' dâ' ka tempat panèka, ta' marduli ghi' Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pagghun bân peddhângnga. Sayyidina Abu Bakar ta' marduli ghi' Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar langsung maso' dâ' ka dâlem. Langsung maso' ka kamar Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ampon èrorobhin. Ampon èbhuko'èn satir. Ampon èrorobhin kaèn. Pas èbukka' sareng Sayyidina Abu Bakar, èkeccot Kanjeng Nabi, è antarana soca duwâ'ân Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar mator dâ' Kanjeng Nabi, "Tibta hayyan wa mayyitan, ya Rasulullah." Panjhennengngan ro'om è bâkto odi' sareng è bâkto sèdhâ, ya Rasulullah. Ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, "Tibta hayyan wa mayyitan, ya Rasulullah." Seakan-akan ajunan ta' sèdhâ, ya Rasulullah, sanajjân ajunan ampon sèdhâ. Maka, kalabân berat atè, Sayyidina Abu Bakar, kalabân berat atè, Sayyidina Abu Bakar merelakan atas kepergian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena lakar ampon sadhâjâna ampon èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sadhâjâna bâ'-abâ'ân bhâkal matè. Hatta bâ'ân Muhammad jhughân bhâkal sèdhâ. "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Allah Ta'ala adhâbu, "Bâ'ân Muhammad bhâkal matè, bân orèng sè bânnya' rowa bhâkal matè kèya." "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Tadâ' orèng sè kekal neng è dhunnya, sadhâjâna bhâkal padâ sè bhâkal matè. Maka Sayyidina Abu Bakar dengan berat hati, kalabân berrâ' Sayyidina Abu Bakar merelakan atas kepergian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èkeccot sareng Sayyidina Abu Bakar è antarana soca duwâ'ân Rasulullah. "Tibta hayyan wa mayyitan, ya Rasulullah." Maka Sayyidina Abu Bakar lastarè ngeccot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar mèjhil dâ' kalowar, adhâbu dâ' ka Sayyidina Umar, "Ala rislika ya Umar." Mangkèn Umar, on-laon Umar, on-laon Umar. Sayyidina Umar ta' parduli. Sayyidina Umar ta' enga', ta' sadar jhâ' panèka Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar pagghun ka bârâ' ka tèmor. Sapa sè ngoca' Kanjeng Nabi sèdhâ bân sèngko' èpatè'ana ila akhirih. Sayyidina Abu Bakar adhâbu dâ' ka Sayyidina Umar, "Ala rislika ya Umar." Lèrè-lèrè Umar, pagghun. Maka Sayyidina Abu Bakar pas nyèngkrè dâ' ka tempat laèn, pas èsentarèn bân orèng, èsentarèn po'-ghâlumpo' orèng, pas Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budullah fa innahu hayyun daimun la yamut." Lamon bâdâ orèng sè ngabulâ dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka Kanjeng Nabi ampon sèdhâ. Tapè lamon bâdâ orèng sè ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala tettep Zat sè odi', sè kekal, sè ta' bhâkal sèdhâ. Dhâddhi, sanajjân sakalèyan orèng sè ampon èkacintaèn, orèng sè ampon èkalèn-olèn, sè salalu abhâreng bân Rasulullah, è sa'at senneng apolong bân Rasulullah, è sa'at aperrang, aperrang bân Rasulullah, è sa'at asholat, asholat bân Rasulullah, è sa'at mèyos, asareng bân Rasulullah. Masya Allah, panèka Sadhâjâ kasennengngan sahabat sè luar biasa. Suka dukana apolong bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 23 taon senneng. Masya Allah, tatapèna pas dhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânèka laèn. Pas dhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi sabbhân-sabbhân orèng sè akompol, maka masthè neng è sèttong sa'at masthè apèsa. Ta' bisa enjâ' Muhammad. Sanajjân orèng cinta adâ' remma bhâi bân bâ'ân, pagghun masthè apèsa. Kecuali dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala Zat sè maha odi', sè langgeng, ta' apèsa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâreng bâ'ân è dimma'a bhâi bâ'ân bâdâ. Bâdâ neng è dhunnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâreng bâ'ân. Bâdâ neng è barzakh, bâdâ neng è kobhur, Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâreng bâ'ân. Bâdâ neng è mahsyar, Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâreng bâ'ân. Bahkan bâdâ neng è sowarghâ, Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâreng bâ'ân. Maka dâri panèka, sèttong pelajaran sè sangat-sangat rajâ dâ' ka bâdân kaulâ. "Fadzkur musabaka bin Nabiyyi Muhammadi." Lamon orèng panèka ècapo' musibah, maka kènga'è musibana kalabân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè salalu èkaèmbâ sareng para sahabat, kacintaanna para sahabat luar biasa. Senneng apolong bân Kanjeng Nabi. Sanajjân ta' andi' pan-ponapan, sanajjân fakir, sanajjân, tapè pokokna apolong bân Kanjeng Nabi. Ponapa sadhâjâna? Dhunnya panèka artèna, tadâ' artèna. Mon apolong bân Kanjeng Nabi, masya Allah, senneng. Tapè neng sèttong sa'at bhâkal apèsa. Maka panèka musibah sè sangat rajâ. Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu kalabân ayat, "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum." Maka lamon Muhammad jârèya matè, atabâna èpatè'è, "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum." Allah Ta'ala adhâbu, "Apa Muhammad mon matè, bâ'ân pas abhâlik, bâ'ân pas nyorot, bâ'ân pas ta' nyembhâ dâ' ka sèngko'," ila akhirih. Enjâ' bânnè nga' jârèya. Maka sa'at Sayyidina Abu Bakar maos ayat panèka, "Afa in mata aw qutila inqalabtum," Sayyidina Umar pas sadar. Sayyidina Umar seakan-akan ta' pernah ngèdhing ayat panèka kecuali pertama kali dari Sayyidina Abu Bakar. Langsung Sayyidina Umar ghâgghâr. Langsung peddhângnga ghâgghâr, langsung Sayyidina Umar alèr pek, langsung ta' andi' ora'. Sadar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakar bhender-bhender ampon sèdhâ. Sadar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakar bhender-bhender ampon adhingghâl bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Tapè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhingghâl kalabân jasadda. Pagghun mènabi lampa-lampana syarè'atta ila yaumil qiyamah. Pagghun abhâreng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasèra orèng sè ittiba, ngèrèng lampa dâ' ka Kanjeng Nabi, ngèrèng sunnana Kanjeng Nabi, ngèrèng lampana Kanjeng Nabi, maka orèng panèka pagghun bâdâ neng è lingkunganna Kanjeng Nabi. Orèng sè nyebbhut Kanjeng Nabi, orèng sè, ponapa, asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, maka orèng panèka seakan-akan bâdâ Kanjeng Nabi neng è dâlem panèka. Dhâddhi, sambungan pagghun. Kanjeng Nabi, coma jasadda sè èpanggil bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatapèna ruhaniyana tetep abhâreng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sunnana tetep abhâreng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Èdhâbuwâghi, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' nyèksa dâ' ka bâ'ân, mon bâ'ân bâdâ neng è tengnga-tengnga jârèya. Panèka ca'èpon sè ulama, bâdâ panèka ta' harus bâdâ kalabân jasad. Dhâddhi, pasèra orèng sè enga' dâ' Kanjeng Nabi, ashalawat dâ' Kanjeng Nabi, ngalampaè sunnana Kanjeng Nabi, maka panèka tetep abhâreng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri panèka, malar mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ èpapolonga ghu'-agghu' sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.